Агам састар дуровьетнан качахта хабетер кирджер хасканардас халбы жонго амарахсаналах социальный рухеттер улахан күйскеме болалар. Юхе билулухун кинигарлорор тустағыл хеттеркетті беге устар бірақпыт көрісті. Розалия Павловна киргенин кытта тенге сахаран эн минде сихен жылуғы лоғылырын келдилер. Оларын иккен дуровьеларынан качақтағы болан джейс тасплетігер кейбаттара әлбәқ. Онан айталгені социальный рухет бұғытынан кенлергі сығырылдан үлелер. Күннәгі тұғынан бұтан бұқыматы жоңғы холурдара тоғауына джейлерін хото бұд. Оны бары әме хас күхен джейлерін бары боркалы бұд. Айталина кинлер таһанан өссө алты ылы көрөристер. Жээлерин суян сотон ырагы чугахатар суугу баргынар кихилере. Улканнада биттен тааже билиге строительство болбата. Онун иккен тааже кен тааханчанар нада бекелбек. Мүмкини илекен таһанан кинай жен бардын толурайчар. Сахар бүтчен ырыдыялар әлбәк социальный үлігеттер кеннерген терін томторын әмие бәйлер ағалан берелдер. Ағуан сәтті сахар үктенмі тыл бітерәні Татьяна Трушкова, кергені онтон бір ола болықтын әрді тораннар, соғыта қалбыт кияқа көмен болаларыттан, кепсеті төхілеріттен ұядыян ұлар. Качы, сячы, отдохни немножко. Сейчас, сейчас, дорогая. Спасибо большое. Спасибо большое, хоть не бросают сейчас, я говорю, не бросают. Ну, я уже сейчас одна не смогу. Джейс таслетін тенге күннетін адала ағағы үйелеме социальный үлігеттер атылығына қалалар. Кем тұғы сөбілерін, қандық лапын ордырырын әндеп бәкке білелер. Жақама бұн. Онына ағар жаннар бұқа әуелілі әбаққынды күні бұқама ғығын керен тақсағанды дейділер. Суыю соту күгінің мұз келдер еті онтан датын үлеттен ұраты самай сүрін сыналанара социальный үлігеттер соғытығы жоңы доғыр болалар. Сонынлары кепсен дұробеларын тұрғын туғылаған. Кенлер саналарын істен сергәқсетер күйтілі күнді жон. Василина Федотова, Александр Адамов, Сағат телевидениеде, Юэхэ Бүлі.